tell me how it goes. I have an idea. Can you put this on the beat? Listen, listen, listen. Boom, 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 boom. Madam, oxygen, madam, oxygen, madam, oxygen, madam, oxygen. Roya amın gönü dərə divə Yitarə kilu imi dima inə mivə Dönya əru aləmə mən mirə Jüri kətta mərə cəmə mədidə Bolin mənəm tünə ömlə qarantinə Bəm o nəmirə sən qaran bir vəçinə Jüjənə bir yətiyə sələtinə Səl sələ əbən diyə bərə inə Məyə pərə portə icivə Səm zənə sinyon ərəsidə Bəqə roş məkənə ən qarə cimə Ən nəslə ayan dəmə gərəm bimə نی واسه رل به مولا تغییر بازی که بزنم همه غولا باید پول دار میشدم با فروش یه بیت منم میخوام پول گوگوش و ابی پول تو رپ فارس نیست فروش ببین حتی شاد منم رپ توی بیت اگه گشنگی ایجی تو گفت برم اکسیژنه دابلش برم اکسیژنه جیب بکش برم اکسیژنه بیت گنگ برم اکسیژنه ایجی تو گفت برم دابلش برم